Arnam akam an neli lo arjulong nang. Kechengsi neli dak arong aror Teron arong, Nihang Teron arong, arong tharlo, neli men Darsing Teron, lasi ladak arong aror Lokhimon arong, Teron arong, neli arong tharlo. Lasi kadokave aphan tame, labangso nanglitum kadokave aphan tame kardom pajirlo, kardom. Lasi lahelo, nelitum Lokhimon adhorom along ha kecheng pen kejut sitame la non pining tho sitame tarik 3 pen vangbom vangbom pen pini tarik 4, tarik 5 atumi pen pini, la pini ke tarik 5 arni lo, lasi penang dak pen nelitum jongjong ahem along chepaklar, milur methek chepaklar-et pen, apei apo, epi epo aphan chardom charli-et pen, lapen ke laso arlo atum sitame Kaheno la ketun kedang longle ahut abangke pinso mar atum tame cherapdun nangpo. Ako cherapdun vek nang alangli, laso arlo atum ke kaheno arni ta dokok apot. Lasi kaheno arni pulote so pinso atum ta cherapdun nangkok. Lasi non pini nelitum la Thangthang niphai pho arni aphan ke kedau dau, 4 baji pen, 3 baji pen chenglok, 3 baji abangke nelitum la kurupo along, kurupo atumsi la dovan along kangthir methek pilo. Lapen thu abangke vangbom vangbom pen non la 7 baji an apor abangke nelitum la dovan along seme archu ponlo. Archu pon pen dharam alama sitame nelitum pangjar ponlo, pangjarlo. Lasi son nangsa si nelitum la Lokhimon adhorom, adhorom atum abangke non nelitum ladak chot kali, la pirthe adak, Puta Rongkhang an sitame la nelitum Lokhimon adhorom kedo atum an adovan along an abangke pini dak nelitum ason along thak, ason thak thaksi alanglitum ta palon ponpo, kero archu ponpo, lake pini kero archu ke non alamso kali, mo aningkanson baji pho ansi nelitum labangso kero archu ington ponji. Tangte la pini nanglitum akarcho amei along ko-an armu nanglitum Lokhimon kekroi armu atum chetongji? Labang ke hiti nelitum ladak la dovan kachijuk an abang ke. Lake all la Lokhimon Sangho le kachetongji kali. Ladak dovan along ko-an ma kachijuk, la ahin chetong chot. Dovan arat. Dovan arat hedi. Ladak dovan kachijuk arat ansi chetong chot. All Lokhimon Sangho abang ke kalilo, lasi adovan tin san di song thaksi chiklem rap. Lasi labang ke monit ke chetong abang ke la rong si, berong thak. Ladak dovan kachijuk atum ansi chetong chot. Tangte aningkanvang nanglitum labangso Lokhimon adovan laso karcho le. Oh. Karcho amei aphan te pining kaprek, mate prek yang something dam lo mana. Prek chete lo. Lakai ateng aningkanvang karcho koson ma? Akimi ason. Akimi mane, lake akimi avelo. Sigat lo aphrang aphrang ho cheng pen. Not, akimi pulote aphai nangbatjet ason pu arleng hedi, aphai nangbatjet ason nanglitum do ma, nanglitum adon? Oh, labang hedi. Labang hedi. Chuning an ke laso dovan kachijuk an abang ke 78. Ako pining abang ke 92 an ke nangkam. Labangso angbong asapso pining abang nangkam pen. Oke. Lasi thala, kene di, non adhorom Lokhimon karcho abang ke, nelitum non ta kalilo, mo juk juk an sitame Lokhimon karcho abang ke doverpo, prai nelo pusi. Kadokave athong kardom, ayo, ayo. Pi abang ke nelitum ashram phli, dovan phli, first ashram Dolamara, second ashram ke Japarajan, ako third ashram ke pu Kokila, fourth dak ke fourth ashram. Dak fourth ashram. Pini dak nelitum kangthir Rongnogor Nihang Teron arong Lokhimon adovan labang ke asengkanvang ason athak Thangthang achiklo niphai kethom pen nang-archo bom vangbom, pini an niphai pho, Thangthang niphai pho arni an abang ke nelitum pedap pen keklem asai abang lahenlo. Mena hem ithur pen mena hem jongjung along dovan chepakla, nelitum jongjung kardom hem do dhap, labangso along milur methek chepaklaret pen hem aripi atum abang chotun chodang amihip along chepaklar ponsi chardom ponlo. Lahai asai nelitum choklem chodam chongda chotolo i hatiyar risim kadokave along anta nelitum Lokhimon akangthir chopak aphik lahai hipon nangji pu hipon-et pen ako dak rat nelitum dovan arat pen ako dak archo nangji pu pusi non nelitum dak dovan along chetong pen non archo ponbomlo. Non ke netum karcho tangpo dokdok angdeng lo, lapen ke la-an pensi la non netum labangso Lokhimon karcho kepajut ponji angdeng an ke lake netum niphai throksi arni an. Last arni abang ke netum osomar aklimso atum aphan pathu pene khela dhula lahai piponpo, anke 7 tarik arni kangsam an abang ke netum labangso Lokhimon karcho program ke kirip mate kangton pon-iklo, kepajutlo, peningkan isi abang aphan abang ke. Lasi lapu-an ningje dam pen pini nanglitum nangkehumri thek apot nanglitum aphan sitame suri suri. Pini nimi arni netum Lokhimon dhorom do-an lapen nelitum kekroi rapet pini Lokhimon aron kedo-an Lakhimpur pen chenglok Arunachal an sitame nelitum adhorom pini arni abang ke isipet si talon ponlo. Lasi pini ke tarik 5 mane Kuru karcho, Lokhimon karcho pusi nelitum pini abang ke Lokhimon karcho arni lo. Lasi labangso pini nelitum katalon pon ke lalo, nelitum Lokhimon adhorom pini an nangkeplang ingdeng 37 an angdeng nanglelo. Lasi kechengsi netum Lokhimon adhorom keplang ke 1959, 1959 aningkan si nelitum Lokhimon adhorom planglo. Lasi halaso ahut Lokhimon, nelitum Lokhimon adhorom keplang-i ke lapu-anlo, nelitum adhorom akurusar ke Lokhon Ingti Hensek, alangli si pirthe pen netum hala Lokhimon along pen jakong kelong arni lo. Lasi labangso jothom nithom alangli amek kejang mate rat atum abang ke kithi, lake kithilo pusi pulo. Lasi rat det atum abang ke la-an pirthe kepadoji akam avelo. Lasi rong rup thangra non ke ladak kithi apum lason rong padoreji ke chokche pusi rat atum pulo. Sitame Lokhimon abang hala aphu aphan kachethan alamthe pen neliphan, nephan nangthumri, nangthuri phu. Labangso nangthurlo pute neke phurui ajat nangpaklang-oji pu amatsi aphu abang kaphere amatsi, o nangthur thelo Lokhon, nang nangmek jang an jang-oi pu amatsi janglo, jothom nithom choklo, alangli mane amek bur pranglo. Amek bur pranglo, Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon. Batai kethom Lokhimon amen taramsi alangli labangso arni 1959, 1959 aningkan si alangli Lokhimon adhorom pini pen ke Lokhimon. Rat det atum arjulo kopi aphansi Lokhimon pulo. O Lokhimon ke emek pen theklongle. Lasi pini pen ke Lokhimon adhorom, pini pen ke Lokhimon pule nanghang-oi. Lasi kechengsi ke la Kuru Lokhon Ingti Hensek aphan ke Lokhimon pusi halabangso ahut chethanglo. Sitame Lokhimon ke nirakar, mane emek pen theklongle. Lasi pini an arni, 1959 pen pini non an abang ke ingdeng 37 angdeng nanglelo. Lasi pini nelitum ning samjin pen arong aje rat det pen nelitum la dhorom kroi rapet arat an sitame nelitum pini arni abang ke along tin, adoan tin sitame lapuson dak si apor ateng pen nelitum archolo lapen pedap adap an 3 baji apor, baji 3 apor ke nelitum kurupo atum lapen rat det atum dodunsi kurupo atum kangthir methek pilo, kangthir methek ke joigo pulo. Laso kangthir methek pidet pen nelitum ako nelitum jongjung dovan along, dovan along sitame nelitum plek chingthurlo, lama chingthurlo, chingthurdet pen nelitum ako peipo aphan chardomlo, epei halo pirthe kethenei epei epo halo, lasi epei epo aphan chardom chardi-et pen lapen dovan along nelitum chardom pen, jongjung dovan along chardom pen nelitum la sondon aphut gari motor pirthe an sitame nelitum hilo, ku nopak along sitame laso sondon aphut hilo. Laso sondon aphut kihi ajok ke nelitum ke, nelitum adhorom along abang ke Biswakarma puja ta ladaksi dolo, Lokhi puja ta ladaksi dolo, lapen ladak kecharli amo sitame nelitum ladak ansi do-etlo. Lasi labangso arni nelitum ke adhorom kaprek aron ba ason kaprek ke nelitum adhorom along ke thanponpelo lapen nelitum labangso alam abang ke nelitum kroi ponpelo. Lasi la Kuru nangkethan kopima, lasi nelitum ke kroi ponchotlo. Lasi Kuru Lokhimon adhorom ke nelitum ke ladak pirthe kopima keklem kedamji apuja an ke nelitum ke kroikrelo, Lokhimon kopima kethan. Lasi dhorom ke ilitum kopima Kuru nangkethan alam, laso akuru alam pensi nelitum kroilo, lapen pini an ningkan 67 an kepleng. Laso abang adhorom lapen la plek alam ta neli than pon-ikdetpo, la lama, dhorom alama do, laso dhorom alama ke lake Karbi ke pensi keplang, Karbi pen keplang adhorom apotsi nelitum hala ke Khonjari. Khonjari ke pinso ta enme, arloso ta enme, lasi la Khonjari dolo, lapen hala ake angbong ke-et abang ke lake tiak mane kachi-o. Nelitum ke hini oson an ke klemklelo, rimrelo pu angtheklo. Lasi nelitum la pini labangso alam abang ke neli than-o-elo. Lasi pini kadokave Lokhimon kekroi rapet an abang ke pini dak Arunachal pen chenglok ke la do-an nelitum Sonitpur, Bihumari pen chenglok kadokave ta nelitum la isipet apor si nelitum archolo, lapen ning harong aje pensi nelitum ladak archo alo, ladak ke thang nelitum kecho kejun amu sitame raki ahormu ta avelo, jat avelo, nelitum ingthirjir pensi kedo. Lasi Lokhimon adhorom kurusar nangkethan ateng pen pini an nelitum mo pen chethan tanglo, lasi la-an than-o ta nangnelo bo, neli la-an than pensi neli lamthe tangton-ik kokpo. Lokhimon.